e fota. Allah yoɓay on. Nani? Allah yoɓay on. Yewtaade on hiɗon ƴettude jaaboɗon lan haalaaji wi'on lan jiwo no nawli. No wattiri ɗo. On duwaade moƴƴinande julde. Wallay wakkile ko on ɗo waɗde ko moodi am. On jaaraama. Ene, ko huɗaade hombo duwoto ko ñaama? Mi sikki ila. Ko huɗaade hombo duwoto ko ñaama? Hiɗon anndi ilata ƴewra ko yo ilu jolta. Min lan anndi mburu ma. Awa, mi sikki julde iwata ko ɓiɗɗo mon. Si tawi on daroto haa lancoo ko julde, haray wakkile. Ko woni min mi faalaaka hersa hakkunde enen e mawɓe o jiwo. Ɓay ɗon anndi o jiwo ko haa e Bissau iwi. Kono mi Yanñu Bara mi sorta e juuɗe si mi maayaali. Sortu fes. Ko woni tun mi darotaako ɗo. Bara, sortu. Mi darotaako wulli non Aysa. Wallahi mi watta ɗum ɗo. Sans jamais ça. Batowal ngal Aysa ƴetti ngal. Ko ngal laakara nga fokkiti. Ko onon rondi batowal hulɓiniingal moodi Amadou. Laakara nga fotti. Ko aduna ɗo he. Ko yiite, ko rondiɗaa wo, ko ɗum rotirtoɗaa. Kono si a rondike yiite, ko yiite rotirtoɗaa. Si a rondike dongal, ko dongal rotirtoɗaa. Moodi Amadou. A sankata maaro, fawa foññe. Ko onon woni waɗde ko woni waɗde kon fof ko golle julde. Wallahi ko hiɗon e hoore e binde. Hiɗon tawa e fof onon. Anndi ko mi faala? Mi annda to yewta. Ndu ibuliseeru memminaandu ka dambugal ma no, ya waɗa ndu ɗaano. Moodi Amadou. Ala sara yoni. Ya waɗa ndu ɗaano. Mi landaaki huunde. Hiɗon anndi miɗo huti on. Mi wi'i. Hiɗon anndi on itta e teddungal wongal hakkunde men ngal. Wallahi. Min si ɗa huti lan Allahu Taala on no hooli lan. Miɗa ɓa. On jaaraama. Jikke bano Adama si no yaa, si yaata jaɓu jikke ɗen ka Allah. Nangane programme o, nangane. Mi jokko haaju ma. Mi ko ɗani mi wuraaki makko. Jokko haaju ma yaa. Ella ala. Ko won tun non sele ko wonɗo waɗde. Min a welaa lingoy. Accee dey. Si debbo wonde e nawliigu, naamin. Himo nawli. O accataa ma jiwngoya kun foofa ka nder galle ton. Ko kanko wi. Ko honɗun mi haalanno ma? Ko honɗun mi haalanno ma? An ko honɗun nanataa? An ko honɗun mi haalanta ma? An ko honɗun mi haalanno ma? Ka hombo wonɗaa hen? Yalla yaafano lan, mi jeejii ma. Mi tuubii fii Alla e Nelaaɗo, yaafano lan. Dayi kana wi. Mi innii ma yaa ƴettu ɗun. Immoɗaa ɗaɓɓaa ka yaha. Ko piiwu ngootu non mi on ma haalande. Daro haa mi gayna. Dari. Hawju ɓurɗaa hitti. Ñande ñalantande mi tawi teppere maa nden ɗoo. Mi soppay ngala, mi tambine ngala. Goyntinoɗaa ka mo. Ɗun ko accata on non. Ko accata on non. Simple bisageejo no woodi ko yewten enen ɗiɗo. Ne, habbi ka tandaajo ne. Yalla seleeru ɗo foy. No, yewta lan tun ka balantoojo. No, habbo lan, immi, immo. A simple yaroowo. Ko ɓe wiyata ko ndiyan kaju. An ko an wata lan wolande. Ƴettu goy. Ƴettu valise on. Annditee ko feƴƴinɗin kon. Anndi ko woni annditugol ko feƴƴi? Anndi ko no mi feƴƴini min? Mi haalane. Mi haalane ko mi feƴƴini kon ɓaawo. Eh? Min mi yewtiima taw soran mo jombunoo mi haalniima fii on ka. On haa hannde waɗaali. Min, Fatou Tene awa ko on wonno e to. Jippo goy ɗo. Nokku goy, immo goy ɗo. A faala mi walle? Mi hokkore ko wulla ka. Ƴettu goy. Min ya ƴettu. Acci. Habbo lan, habbo lan. Mi hokkore wulla, habbo lan. Ɓernde an de. Waay, waay. A maayi ka? A maayi ka? An a maayi ka? Awa ɗo. A maayi he, sa jeɗɗitugoy. Immo, immo, boobo, immo yaa ka mun. Immo. Immo, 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 he. Ƴetti. Immo yaa, immo. Wayna. Yaw. Min ni yaa, yaw. Boobo, yaw, yaw, yaw. Aaden kataaɗo. Ñande mi yiituma ɗo, min teppere ma ka an ɗo no sooda pooni. Ee, ee. Kon ko wi'a ɗon wo ko paɗe ƴettu. Ee, sa acci ngala mi tambinte ngala ɗo. Sa acci ngala mi tambinte ngala. Teppere ma ɗo ka an no sooda pooni. Mi yewtino ma ɗo. Ee, ƴettu ngala. Sa ƴetti, a acci ngala mi tambinte ngala. Teppere ma ɗo ka an ɗo no sooda pooni. Immoya. Yo mi tawe. Abbola, mi wallete nani. Scène 34, prise 1, action. Eh, karamoko en. Haray la welti hannde mi wata on sifanagol. Golle ko waɗanɗon lan ko? Naam. Non, ko haa ɗum. Ko ɗum ɗon tigiri mi faalano. Ah, mi yeetino ma en hersindirta. Ah, ɗo en hersindiraali nan si yaade. Awa. Naam, kono mi yeetino ma en hersindirta. Kono fii yeeso, ka galle ka an ga, ta jaɓu ardude ga jemma. Awa, awa, Salla. Surtout hiɗa waɗi boɗe. Awa, mi nani. Ɓaa ɗo, si mi yaawaano ma yi'ude ka laawol to, jinnaaji ɗin ardi woni pere fusugol ma hoore. Mi taw hakke ma ko mi welti, ko mi taw mi wata majje haa weeta, parce que sina moodi ara ɗike mi few. O yalti ko a yii laɓi ko jinnaaru ndu sakkorno maa ko. Ko jooni mi jattike ndu wendi ɗo. E jaɓu aruga jemma nani? Awa, awa, mi nani. Eh, naam. Sina on ɗon. Aha. O yehi. Moodi a raɗike mo ɗon, o faalaaka mo aduna. Aha. O raɗike mo, o yehi. Kono fii yeeso, ka galle ka an ga, ta jaɓu ardude ga jemma. Awa, awa, Salla. Surtout hiɗa waɗi boɗe. Awa, mi nani. Ɓaa ɗo, si mi yaawaano ma yi'ude ka laawol to, jinnaaji ɗin ardi woni pere fusugol ma hoore. Mi taw hakke ma ko mi welti, ko mi taw mi wata majje haa weeta, parce que sina moodi ara ɗike mi few. O yalti ko a yii laɓi ko jinnaaru ndu sakkorno maa ko. Ko jooni mi jattike ndu wendi ɗo. E jaɓu aruga jemma nani? Awa, awa, mi nani. Eh, naam. Sina on ɗon. Aha. O yehi. Moodi a raɗike mo ɗon, o faalaaka mo aduna. Aha. O raɗike mo, o yehi. Aha. On ɗon.